من رسالة القديس بولس الرسول إلى أهل إفسس. الزوجات والأزواج. أيتها الزوجات، أخضعن لأزواجكن كما للرب، فإن الزوج هو رأس الزوجة، كما أن المسيح أيضا هو رأس الكنيسة، جسده، وهو نفسه مخلص الجسد. فكما أن الكنيسة قد أخضعت للمسيح، فكذلك الزوجات أيضا لأزواجهن في كل شيء. أيها الأزواج، أحبوا زوجتكم مثلما أحب المسيح الكنيسة وبذل نفسه لأجلها. ده كلام الرب. كويس، ممكن كلنا نقوم عشان الصلاة. باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد. إلهنا القدير، أنت جعلت الرجل أن تكون للمرأة. فنحن مجتمعين اليوم في هذا الأسرة الكبير، أسرة دينق مجوك، في بيت جنرال بينق، بمناسبة الزواج ابنتهم أمو زكريا كوال دينق وابنهم جون شول. نطلب منك أن تباركنا وتلهم كل واحد فينا ببركة، وأعطينا الحكمة اللازمة عشان الناس تقدر تتناقشوا، لأن العرس تخلق العشرة، لأن العرس أخوانية، لأن العرس تبني العلاقة الاجتماعية بين الأسر. فنحن دايرين نتمني ونسأل من الله أن تبارك الأزواج اللي قدم أنفسهم لبعض، أن يخلقوا أسرة مباركة. ودايرين نصلي برضو إنه ربنا يبارك الوالدين، يبارك الوالدين. دائما وأبدا نتوقع منها حاجات كتير، بركات للبلد، بركات للكنيسة، بركات لكل المواقع الاجتماعية. دايرين برضو نحن جينا عشان نكونوا شهود إنه ربنا يجعل في قلبنا دائما وأبدا روح محب، روح الله بيننا، عشان نقدر نكملوا ونجمع الطرفين يكونوا أسرة واحدة. نطلب ده باسم يسوع المسيح ربنا. آمين. شكرا. تفضل. Madiŋ Bor, kek aa bït dït Deŋ Kuɔl, ku jɔl aa idaria de Abyei al-khassa, ku jɔl aa yen en wilaya dït cɔl Jonglei. Kek aa rɔm akölë, ku awiëc ku bäk wämääth au nasib Col Aliɛɛr Leek, kek nyan cɔl Amɔu Zakaria Kuɔl, awiëc bäk ke maŋ cin safuk lëu safuk ke wiëc, lan kek aa röt atïŋ biic, ku luelkï yen abuk bɛ̈n thöl baai nɔm tueŋ. Man tɔ̈ kek tɛ̈n ë thurë yic, atɔ̈ paan Khawaja tɛ̈n, lakin nhiërden acïk jal a luɔŋ gulu le usra, yen acie wo nyuc tɛ̈n akölë. So, mabruk le nyan kai Amɔu, ku ke mabruk le nasib Col. Manthiinë wok awïc cït buk kɔc yen raan yen bï bɛ̈n. Ku bï sharah bï bɛ̈n dɛɛt ë kɔc piɔ̈ɔ̈th, ku gabli këc alui ashra, bï jɔɔl bï ke loor paandït cɔl Abiɛi. Ee tim General Piɛŋ Deŋ Kuɔl, tim tiëpic ëtɛ̈n, ee uncle Riŋ Arop Kuɔl, en abï bɛ̈n ku bï jɔɔl ke wundït cɔl Aŋakuei, dhïndït cɔl Kon Kot, ku jɔl a yen en Madiŋ Bor, bï ke bɛ̈n loor piɔ̈n cï liɛɛr thuɔ̈t ë paandït cɔl Abiɛi. Yen uncle Riŋ Arop Kuɔl, en abï bɛ̈n, ku ba jɔɔl ku ba ke bɛ̈n nyuɔɔc bɛ̈n dɛn en cï ke bɛ̈n. Nhiaar bäk cin maŋ apɛi, tënë Riŋ Arop Kuɔl. Baŋ wek lor thɛɛr, wek paan Nyandï, au wek paan Guetï, ke löŋ Nhialic, ku wɛ̈t ye ba mat wɛ̈t abunic wën cïn Nhialic cɔɔl, ku bï mɛn cï wok nïïm madë, bï dɔɔc, ku bï tök aye këdïïk athɛɛr. Ënë yen ɛn, alaŋ Nhialic, ku yen ke ye lueel, athör ke yiic, aake ye cɔɔl, ku ba wɛ̈tdun aba piŋ ku dac week. Ënë yïn Nhialic, ë bï akääc ɛn ëmanthiinë, ë paan ë nyanden cɔl Awɔɔr nɔm ka luɔɔr keek. Nhialic tɔ̈ ke woi kenë nɛ̈r Mayuën, tɔ̈ ke ke kääc yɛn ëmanthiinë, lɛn de kënë cïn tuk lueel, aköl dhiëëth amɔu. En acɔl amɔu, aŋiɛc cï riɛn amɔu, lakin riɛn ke en acɔl Awɔɔr, Awɔɔr Kuɔl Deŋ Kuɔl. Anhiaar Nhialic, ku bɛ̈ny nɛ̈r Mayuën tɔ̈ ke kääc kek yɛn na, ruɔ̈k de bï kɔ̈ɔ̈c kek yɛn na, ku bï ŋic kënë luel ku aköl wään, acï Nhialic acï gam, ku acï cuɔɔc nɔm aköl. Yen wïc cï wok nïïm madë, Awɔɔr aköl wään ë ka Dukli, yïn ë nɛ̈r Mayuën, Awɔɔr aköl wään ë ka Dukli, yen cï kë cï wok nïïm madë. Paan Awuɔ̈rkï, wek acä ke lor piɔ̈u ëbɛ̈n, ku luɔɔr week löŋ Nhialic. Wok aa Eliab, Eliab pïïr agɔk, Eliab na lok ɣöc, ku lok rïny naŋ lok bɛ̈n ë Bor, ka wek acï bɛ̈n nyuc, nyuc cä wek nyuc. Wek abï nyuc ke we de mïth ke duëde ŋak juëc. Wek abï nyuc ke wek kaamkun, mïth ke duëde Kuɔl Arop. Kë luɛl en ë röör paan Awuɔ̈rkï, ɛn ade Awɔɔr ë ku lɛc nɔm acɔl Awɔɔr Abu Ghazala, cath kek week. Ɛn ade Awɔɔr wën cï Awuɔ̈r cï kek Arou kadiäk, ka däŋ aye cɔɔl ë man. Ɛn ade Awɔɔr nyan yïk ë tɔ̈ Bor tɛ̈n. Ɛn ade Awɔɔr Riŋ, ë ye cɔl wun Awɔɔr, ku ke cɔl man Aliɛɛr. Ata kaamdun, ku wun Aliɛɛr, ata kaamdun ënɛ man ë kë bï yïn. Yɛn cï kë bɛ cïn ɣɔ̈k week Awɔɔr tɔ̈ America. Acä bɛ bɛ̈n yök, ɛn liu ke luaan acä bɛ bɛ̈n yök ke paan yen, paan Aliɛɛr, ëna ye bɛ nööm abï bɛ la ka Aliɛɛr thok. Ka nyuc cï wo nyuc, wo kï nyuc ye wuɔt, wo ka nyuc ye ɣɔn thok, ɣɔn lueel thok, ɣɔn cam thok, ɣɔn nɛ̈k thok. Ɛn akï nɔm määr ë wɛ̈t ë kɔŋ, General Kuɔl Manyaŋ Ajuk. Wään thiɛɛk wok nyan, abɛ̈n jam wël teem ë kɔc piɔ̈ɔ̈th, wël cï kɔc lɛ̈k, na däk kɔc acï ya tök. Ku na däk, yïn abï en mec tui ë raan mɛn ë thok cak, ku lɛt kɔc ka kuc, ye kënë cɔl ŋɔɔk, ë luel ake jur. Acï bɛ̈ny Kuɔl Manyaŋ Ajuk bɛ̈n lueel, ke raan kuc ŋɔɔk, raan kï ke yen ke lueel ye thok piŋ, ye lueel në jaŋ lueel ke ke jur, ku yɛn Kuɔl Manyaŋ aŋiɛc. Ŋɔɔk ku de Muɔnyjäŋ cï lic, ke ŋɔɔk en Muɔnyjäŋ cï lic. Muɔnyjäŋ cï akeu nɔm cï ban bï cam miɛt. Wok aa thiaak ë jur zaman mec apɛi. Ku na wo cï rin, ku Nhialic en ade këdɛn, ke raan de ŋic këde, en ke tääu ë tuŋ wo thok. Ke kën ale bï ya, ke le bï raan muk ë piɔ̈u kɔn bï wada, wamada, kaida, Kuɔl Manyaŋ Ajuk, ku bï kë cït kënë ŋic, kaam ë Bor. Ke cï muhim, cï kï määr nɔm aköl thiaak anyanden alueel en wek. Ke week, päl nyandï, wok acï ya tök, yï man cä wok nyuc, wok nyuc ke wok bï kɔc cam tök. Na cɛk dɛ kë dak ɛn aköl, ka rundɛn, ka yɛn abï rɔt bɛ dhuk, ku luɛɛl yɛn ade këden cä dak. Den aköl wään bä. Kë cam acï wok pen, den diëët wok röt. Ke määr en bï kɔc röt jal a thɔn ku luel ŋɛk, dït amäär ŋɛk. Yɛn, wek acä ke leec apɛi, wek cä ke loor piɔ̈u ëbɛ̈n. Ku ala raskum, wa yen ë gam awɔɔr ye ku luaan atɔ̈ɔ̈në, Doctor Aliɛɛr, atɔ̈ɔ̈në, Aliɛɛr yïn aba yek awɔɔr tök. Ku tɛk en bïk aa diäk ka ŋuan abï lɔ bɛ̈n cïn riɛl ka wɔɔr ke ka bï cï wo thɔŋ wut thok. Na de raan Pakany anyiel ëtɔ̈ɔ̈në, ke wään, looi kɔc nïïm, ke lëu bï tuaar. Wën wën cän yɛn ke wɛ̈cden, cän ke kueen kadït, ke ke tɔ̈ ë Bor. Raan Pakany kek de awɔɔr ke kɔ̈k, ku bɛ̈k ë Bor acï ben yïn biic. Acï deŋ ben nɔ̈k aɣeer, Bor acï awɔɔr wɛ̈cde, acïn wɛɛr thïn, ku ka bï lɔ luɔk. Week, wek aa cä ke leec ëbɛ̈n. Yɛn, ɛn acï tɔ̈ thiëëk, jɔkï luan, jɔk wan dɔ tafasil thiëëk. Yɛn Diktor Kuɔl, aba yiëk majal, ku yen bï bɛ̈n. Lakin yɛn ade kɔ̈k cä ke piɛŋ wei wën, ke ba ke cath. Wok acï a wun tök, lakin ade ka tɔ̈ ciɛɛŋ ë ŋɛk yic. Ka ke tɔ̈ ciɛɛŋ ë ŋɛk yic, acï ŋɛk kek la nyic të kï yïn kek lueel. Ayɛn, ade wël thïn cä ke piɛŋ wei wën ke ka këc röt looi. Ee ke ka, Tɛ̈ kën liu kï ciɛɛŋ, baai biäkdan ë Bor liu kï thïn, lakin kënë wok ënë ka tɔ̈u, ke käk muhim. Cï dan, weŋ agam löŋ, wu wɛ̈cda. Ku ka cï yiëk mɛn Awuɔɔr, nyan kënë Deŋ Majur cɔl Awuɔɔr, yen acï yiëk weŋ agam löŋ. Ke raan de agam löŋ, raan bä gam löŋ, ee nyan cɔl Awuɔɔr bï yök. Na ke mɛn Awuɔɔr dït wään cïk Awuɔɔr, ade guöp tuany, acä wïc ku bï jäl ke këc ye luɔi Satan. Ke cï muhim, ku kënë wook ke juäi, ku wɛ̈i mɛn Awuɔɔr ku ade guöp tuany, ku ke wɔ dïïtë nyan kënë Deŋ Majök. Ke cï muhim, ë cït ke kï rɔt looi, ku ee yen, tɛ̈ geer manë, paan nyandï acie kënë muhim, lakin kënë wook ke muhim. Ë däŋ mat wook, wa cï aɣɔn tök, na de kën le bï lɔ̈k dɛ̈ ke tök luk lueel, ke ka lëu bä lueel. Mat kënë diäär, mat kënë ë tiŋdun, ade ka kɛn kɔ̈k ë röt looi, kënë wook ënë kuɔc anin, cäk ke looi wala ka cï ke looi, raan de dhuëëŋ dɛn ke looi, këdɛn ë baai thɔ̈ɔ̈c, wëŋ dɛn ë baai thɔ̈ɔ̈c, de wëŋ dɛn mac tɔ̈ ke mɛɛc, ka ka bä na cak ke ŋic, na cï ke röt looi, wala kït ke röt looi. Këdiɛ̈n ke tak nɔm en tak en wek nïïm, wek diɛn wok acä ɣöt, wok cï aba. Na de kë bï lɔ̈k tɔ̈ ŋoom ŋoom, ke lëk raan raande, acä muc raande. Wek acï ke leer. Cɔl Padaŋ, Padaŋ kuɔt tuŋdu piny ku bï tuŋdu riɛl. Padaŋ ke fida, Padaŋ ke difa, Padaŋ ke iman, Padaŋ ke nidal, Padaŋ ke kuwa. Anhiar bäk cïn maŋ apɛi, tënë raandan dït acï bɛ̈n, Sadiq al Usra, General Giri Cuɔŋ Aluɔŋ acï bɛ̈n, anhiar bäk cïn maŋ apɛi. Tëdɛn en cïn bɛ̈n akulë, paande, ku ke paanden, ku ke nyande akulë en thiak, ku aya, jël a General Piɛŋ Diŋ Kuɔl, anhiar bäk cïn maŋ apɛi, ku jël a yen, en ee General Musa Malan Kat ë tɔ̈ tɛ̈n, ku General Adat Juëc acä lëu bä ke lueel. Abuk cuɔt ë jënë zaman, Diktor Kuɔl Diŋ Kuɔl, acan bï cärɛ kënë cï rɔt looi wään ë ruääi, bï dɛɛt ë kɔc piɔ̈ɔ̈th, ku bï raan ë liu thïn, ku raan ë tɔ̈ thïn bï piŋ, ku badak, ku bï ja bɛ̈n la tueŋ barnamij da, ku abuk looi ke cïk yic, acan wɛ̈t ë zaman. Wek acï ke muɔɔth, yani, cä rɔt guɔ dap jɔt, yani, yen aŋiɛc yen ee këde. Jam de acï bɛ bɛ̈ɛ̈i. Kuɛn ë tiɛɛk, ku ŋö lɔ yen? Kɔc ë ɣok ke jam, ka rɛ̈ɛ̈r ke ɣɛn daai ke. Aluel ëtɛ̈ɛ̈n, yen ke dɛɛi tuŋ nɔm, ku yɛn en ke mumathil usra. Wa cï jam apɛi, wa cï duɔ̈t kɛɛk thɛɛr. Na wën, buk ben maath, ayï wën jɔ bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n ëmënë, wa cä bɛ̈n ku cï maath, maath dït agup apɛi. Ku nyanda acuk bɛ̈n gam, ku yï kɔn ŋö kuec, acuk ye keek, ënë naŋ akuec, acuk ke piŋ thɛɛr, ku ke kɔc cï rëër wook ɣɔ̈ɔ̈ŋ, ku wa cï ceŋ apath. Ku jɔ riɛl dït agup jɔ bɛ̈n yök biäk mɛnhden, ayen ee col. Yen wek sura de tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Riɛl de cuk ŋic, ku abï ku kɔŋ tïŋ, yen aa kööl ë yan sura de tïŋ, lakën ë cä piŋ. Tik wun cuk bɛ̈n kuɛn en, ke yic, bï ya lueel ë jak nɔm, lanë thiëëk acie kual piny, thiëëk ke kueen. Acuk kueen kok dak, lakin abuk jal lɛ̈k week ëbɛ̈n. Të bï kuɛn en, ke lɔŋ en cän en dɛɛr thïn, min saida, en ë saida Kuɔl Arok, en abä kuɛn en ëmën. Yen awɔɔr tiŋde acuk bɛ̈n kueen, ku bä thɔɔrda, yen paan awɔɔr, acuk bɛ̈n kuɛn weŋ 117. ku miɔɔr ke diäk, ku thon kaarou. Yen të cï wo kuɛɛn thïn akan. Të cuk nööm ë biäkden, ke weŋ 70, kek acuk nööm, ku miöör kadhetem, ë keek, kek acuk lɔc. Ke cï döŋ piny, abuk ja bɛn biɔɔth tëden. Daŋ yen buk bɛn wïc ë biäkden, ke kë bï rɔt looi Amerika tɛ̈n, lan ë nyanda acï tɛ̈ɛ̈n tɛ̈n, wënda acï tɛ̈ɛ̈n tɛ̈n. Ayen cieŋ kanitha abï rɔt looi Amerika. Na de kën ke bɛn thiëëc keek, bä lɛn ke ke bï ja thiëëc, ye kë bï looi fi Amerika. Këdan ë bï döŋ piny, abuk jal ala wïc. Na la kɔc, ku de këdan thiëcku ke ŋiɛckï, ade ŋamanadan cï döŋ ke week, ka buk këdan loor, akëdan buk wën wïc. Cï wämääth Riŋ acï lueel wën, ënɔ, cï wën aa gam lɔ, acuk lueel ɣɔn, ɣɔn en jɔɔk wok en, ke miɔɔr awɔɔr en ë gam lɔ. Ke wën aa gam lɔ, akëc ku nööm acï tɛ̈ thiekic, acï kuɛɛn thiekic. Yɛn cï bɛn täk nɔm wën, lan, ka biëc paan ë muɔny, ka ke bɛ̈n bɛ̈n, ke tem röt akau. Ade wëŋ cɔk ë bäny, acï bɛn lɛ̈k ɛn ë mac ye thiɔ̈k. Ku kun ë thär ë baai, ke ya kudun ë gäŋ. Ke kek ë kak wën ke ke cuk ke lueel, ë thiëëk run jiɛɛm wok, ku kɔc ë jam wok dhiëëth, acï ke leec apɛi. Nya, yïn amɔ kuën awuɔɔr, ke nyan ë piɛɛn Deŋ. Ayï wään ɛn ajam, yɛn ke ye jam, on behalf of piɛɛn, ke cie yen yen ɛn jam, ke nya ke nyan ë piɛɛn, yen ade nɔm nyan. Kuën ade muthul ë thiëëk, yï wään ë wok duɔt kɛɛr, ke yen wok bɛn duɔ̈c, lan cïn karar lɔ cï buk looi, ka kï thieei. Cuk bɛn riɛl apɛi, cuk bɛn riɛl apɛi. Ke piɛŋ ke luel, këde tɛ̈ɛ̈u wok kɔ̈k piny. Lan këdäŋ, wɔ cak ke baai. Na cak aa buɔt cï kueen ë cak baai, ka cï wok thöŋ. Lakin ruaai en abok thɔ̈ŋ. Yen ruaai cï wok ruaai ëmën, yen kën cï wok thɔ̈ŋ ëbɛ̈n. Wek acï wok bï thɔ̈ŋ. Ku wek acï ke leec apɛi. Ku ke raan lɔŋ tui, en a buɔ̈n yen ben ja bɛ̈n näk nɔm ëlë. Na de kën cï dɔ̈k ke kac tïŋ, ku kac tääu nyinde, ke ka bï bɛ̈n jɔk piny. Wek acï leec apɛi. Baai ka ba jal yiëk my colleague, lan ade wɛ̈t cï kueen tënë Diktor, acan bï bɛ̈n dhuk nɔm, en aban mac Samuel ke MC side lɔŋ wundït cɔl Aŋakuei, ku dhiëndït cɔl Kon Kut. Anhiar baŋ cïn maŋ yen dhiën en cï bɛ̈n dhiëndït cɔl Kon Kut. Wundït cɔl Aŋakuei. Payam dït cɔl Baidït. Ke buma dït cɔl Tɔŋ. Ku jël apan dït cɔl Madiŋ Bor, yen ë wilaya dït cɔl Jonglei. Aköl kek acï nïm jal mat. Payam dït cɔl Alal Payam. Yen dï wundït cɔl Abiɔ̈ɔ̈r, wundït Dor Jok, wundït Gɔl Bek Anyel Yes, wundït wundït cɔl Cuaŋ Jaŋ Acuɛɛŋ. Ee kek aa yï nyic jal mat, ku jël aa yen en Madiŋ Bor, ku acï nïm jal mat kek ŋɔŋ dït Kuɔl Arop nɔm dhoŋuan. Mac Suleman, Mac Samuel, aba yiëk mic acan bï ke wën bï jal bɛ lueel, ku bï raan dït cɔl, raan dït wat kueer nɔm tën, bï jal cɔɔl. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic ë pïïr. Wɔ cï Nhialic acuk lec, ku lec ku ajuɛɛr piɛth cï rɔt looi në ye kööl. Acie Nhialic ë looi ajuɛɛr kënë ke cï lëu bï rɔt lëu. So wɔ cïn maŋ Nhialic. Wɔ cïn Nhialic arëët. Yen ɛn ë cie guɔ kör ba gɔl jam mënë. Ku ca piŋ man adë ke bɛ̈ny Ayuen Magɔn yen abï bɛ̈n ala thaŋde. Ë cä kɔɔr bï bɛ̈n Arou. Thaŋ ben bɛ̈n bï jam, cän yen ka bï jam dhil gɔl, ku thaŋ ben kënë bï bɛ̈ɛ̈r. So, raan ba cɔɔl ëmënë, kɛn kën guɔ lɔ protocol, ku kën recognition, ke kën looi, ke thual cï thiëc yen ka bï bɛ̈ɛ̈r. Ku jamda ke wɔ ye wut Aŋakuei aŋoot ë kën gɔl. Man ë bɛ̈ny Ayuendït bï bɛ̈n tueŋ, ku ba thual ba bï bɛ̈ɛ̈r. Ee woŋ a, ee woŋ a gam löŋ, woŋ a gam löŋ ka bï bɛ̈ɛ̈r, ku jël ya woŋ ë piäm mac, man ë bɛ̈ny bɛ̈n tueŋ. Protocol is observed. Kɔc dït ka akuma cï bɛ̈n, ku kɔc dït ke baai, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï bï jam arëët, an ë cï nɔm jam. Kë ba bɛ̈ɛ̈r we paan ë Deŋ Kuɔl, ku jɔl a wut Ŋɔɔk ëbɛ̈n, wek ca ke leec, wek ca ke loor, kë piɛth cak luɔi wɔ. Kë jal arɔ̈ ba bɛ̈ɛ̈r ë ke koor, awäc ke thiëc ke diäk në yic bɛ̈ny Diktor Kuɔl, të looi wɔ jam thïn ke ke cï juiir ëbɛ̈n ka piɛth arëët. Cïn kë cï döŋ wei man wën yen ë ca lueel, na nɔŋ kë ca bak nɔm ka bï ke bɛ bï lueel, acïn kë cï döŋ wei. Ruai acuk looi rɔn thiekic. Kë cï döŋ wei aa ke ka ke diäk, ɣɔ̈k ke ke diäk, aa döŋ wei. Ku ka ye ɣɔ̈k yith acie ɣɔ̈k naŋ yic lueth. Ke tëden ë looi rɔt thïn ke yeku kuc naan ë ke yen ya, ku ka yuk ke looi Bor ke ɣɔ̈k ka tɔ̈. Man, go ya woŋ a gam löŋ ke ye wën ë waac. Acuk tïŋ ɣɔn ë wën ë waac ë raan dït. Woŋ aca gam. Na kën ca bɛ̈n ka bï bɛ̈i. Woŋ de thär baai, cïn baai thɔ̈ɔ̈r thok, taban ayok looi paan Bor aya. Ee laar ke woŋ ku lɔ ku näk, abï bɛ̈n ke woŋ pïïr, aca gam. Yen ke caŋ ë diäär mɛɛc, diäär wën ke luui baai ke kaman gɔ̈ɔ̈ŋ, ke wɔ ye jɔ̈ɔ̈l cï man cï wɔ bɛ̈n, woŋ ë wɔŋ yic aya. Ɣɔ̈k ke ke diäk aca gam. Abï dhuk kenë ɛn, ka ba ke jäl amat wan alir dut kɔc yïn ë Magɔt, ku jël awut Aŋakuei ëbɛ̈n, bï ke bɛ̈ɛ̈r adë. Ka wën cï döŋ wei, atɔ̈ cï man wën cï bɛ̈ny ë lueel, abuk ke jäl kuany cök yen ke ruai, ruai ye kɔc röt neem. Ana woŋdun cï döŋ paan ë nyaandu de ruai kɔc aa röt neem. An bï kɔc thɛɛr rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Abiɛi, Ŋɔɔk, paan Kuɔl Arop, ku Aŋakuei, wac ke moth apɛi, shukran. Ɛn ku jɔk lɔɔr bas, can lɔɔr. Miɛt puɔ̈u ruai, ë raan bɛ̈n puɔ̈u miɛt thïn. So, buk ke diër, ku bï cɔŋ röt, bï jiëc. Honorable Dawood, Mijang Deng Kuɔl, Mijang Amɔ̈r. Abï Deŋ Palei bäny. Na ye nya Deŋ ka cïn diɛɛr, diɛɛr bäny thiëëk ya, thiëëk ya ya. Bäny diɛɛr, thiëëk ya. Wun bäny kuat Manyaŋ. Bäny Deŋ ma kun ya, ku bï la diɛɛr. Ku nyan Deŋ Jɔn Gäräŋ, nyan Deŋ Jɔl Atem, amuk baai pandit yï piŋ. Amuk bum Madiŋ Bor. Baai Madiŋ Bor, amuk bum Madiŋ Bor. Yen dun le bï jɔ leec, ku yeu nyan dït ajɔ leec, kɔc muk wai, dït jɔ bai malɔɔr, ku dït jɔ bai dek bai wa jɔ leec, ma ku bai pan maar, abɛ ka dït bï juɛc pan bï dan yar le ka cïn dït tiɛɛl. Alɔ ku ye ŋic bai ban, alɔ ku ye ŋic bai ban, ŋe wun lui bai run muk, alɔ ku ye ŋic bai ban. Acï wëŋ kuath, Bor acï wëŋ kuath, Aŋakuei acï wëŋ kuath, Ayuen në Makɔl yen acï wëŋ kuath, Cɔl Adï Lek acï wëŋ kuath, Abiɛi, Kuɔt Amou, Kuɔt Abun në Kuɔt, Kuɔt Kuc, Kuɔt Deŋ Kuɔt, Kuɔt Deŋ Majuk, ë wëŋ ŋic baai, na ye nyande, ka juk kaŋ puɔl, Kuɔt Amou, ënë wɛ̈t ya tak, Kuɔt Amou, ënë wɛ̈t ya tak, Kuɔt Amou, ënë wɛ̈t ya tak. Nyan thïn ca nhiaar, ba dhuɔl nhiëër, ba dhuɔl nhiëër, abuk ya kë ya tïŋ pan lɛ̈k yen, tïŋ cɔl la lir lɛ̈k. Wun dït Aŋakuei diäär muk. Nyan ë nyan thuk ë ma wiën acï man wɛ̈ɛ̈t ë man nyan ya tik, ala lec man bul ben. Cia man cɔl la tïŋ me tïŋ thiëëk yic baai, na nyan cï muk, ka cïn diɛɛr, na nyan cï muk, ka cïn thou wël, na nyan cï muk. Ka cïn diɛɛr, na nyan cï muk, ka cïn thou wël, nyan pan pɔl la rou jöŋ, wun dït cï piŋ, wun dït cï piŋ, ma cï kɔc, wun dït cï piŋ luɔi, wun dït cï piŋ riëëu, wun dït cï piŋ luɔi. Ku Honorable Nairobi Deŋ, ku mi jaŋ Deŋ Kual, mi jaŋ Amou, ku Ajai Wïïr, Ajai Awën Alɔr Kuɔl. Abï Deŋ Palei bäny, na ye nyan Deŋ ka cïn diɛɛr, nyan bäny thiëëk ya, thiëëk ya ya, ba cï thiaak, thiëëk ya ya. Wun bäny arɔl gai ku, ku Michael Makuën Ŋaar, ku bï la liɛr. Ku nyan Deŋ Jɔn Gäräŋ, nyan Deŋ Jɔl Atem, Amou baai, pandit cï piŋ. Amou bum Madiŋ Bor. Baai Madiŋ Bor, Amou bum Madiŋ Bor. na bï rɛ̈t tïŋ. Malec, malec, lënë baai cïn. Ala gany, yen abï bɛ̈n ke raan dït, thiën ëgɔ̈ɔ̈r, wun dït cɔl Acuɛɛŋ, Cuaŋ Jäŋ. Wun ë cɔl Acuɛɛŋ, ke wun de tarik apɛi paandan cɔl Ŋɔɔk. Ee wun de tarik apɛi, yen ye cɔl Cuaŋ Jäŋ, ee wɛ̈t yen kɔc cuɔɔŋ. Ku kuc rɔt looi ka cuɔɔŋ yïn. Wek, paan nyan kai, ku jɔl a jɔl cï bɛ̈n, wa protocol observe fi mahallu jɔl kuan dït ke tëthin. Apiɛth, nyan kai cɔl Amɔu kënë, a lueel thiëŋ në cï rɔt gam Nhialic nɔm. Lanu Deŋ wën cï tueeny, ayök ke baraka. Raan wën ë lor week yen, Uncle Amɔu, yen Riŋ Arop. Ade kënë lueel wën ku lueel, Mawiën acie thon nɔm, Mawiën kïn jam ɛn kɔc. Mawiën ë lueel ke wala në dït, ku jɔ waac ë la cök Agany, Agany Dau, ku Mawun Dau. Ku Mawun Dau yen ade nyan cɔl Amɔu. Wa yen ala Mawiën cök. Ënë thoŋdan Mɔnyjäŋ, ayök ë tɔ̈ Bor ya. Wën ë la biɔth ë wën cök en dɛ nya, yan ade Amɔu. Yan ade, nyan Thuk, en ë man Amɔu. Ayök ke tueŋ, ë mabruk en ë ba kɔn lɛ̈k, nasib Kuɔl Deŋ, mabruk shadid, mabruk le thiëŋ Amɔu, mabruk le paan nyan kai, le bɛ̈n cök bɛ̈n aköl. Apiɛth aköl, aköl miɛt piɔ̈u, wäär, mïthakai cï man Maulana Biaar wäär ë thiëëk kueen ɛn ë tɔ̈u ɛn naar. Të cï thiëëk cïn cath thïn, ë të path apɛi, wok aa piɔ̈u miɛt apɛi. Ku en ka cï Nhialic jal lony aköl en akölde. Cak aa gäu wään cïn gäu, ke nhiaar ku thiëŋ Amɔu ke mafrud bï rɔt thöl ke run wäär cï jäl. Lakin acï Nhialic cï gɔ̈u, acï Nhialic lueel akölde kï kënë. Yɛn aya, ɛn acï bï jam, jam mɛn kai ken wën ë lueel, ɛn acïŋ sherikat, which is Bor 2, cuk lueel Bor 2, wala bï aa galat. Ɛn atɔ̈ sherikat, wɛ̈t rɛ̈ɛ̈r ë Bor. Yɛn ɛn cï amany Bor ya. Adede nyïïr ë kai, ade nyan kai tɔ̈ Aŋakuei tɛ̈n, ade nyan dï namdï atɔ̈ Awulian, ku nyïïr Agak atɔ̈. Ke ka wën ë mïth ë kai lueel, paan Kuɔl Arop, ënde nyandɛn cäk thiaak aköl, ke paan dït, ku ë paan thiëk yic acäk guɔ tïŋ wën, jiɛɛmken. Ku wok acï kääc, ë kënë abï a bɛ̈n tɛ̈n, ku bä kënë tɛ̈n. Ke yen Aŋakuei, ë wun thiëk yic apɛi. Wek acï leec, ku, kë bä lueel yɛn naar, ka thiɛɛi, Lëu, Nyankai, Amɔu, ku jɔl a raan paande Col, ku bï Nhialic bï paanden bï cieŋ dɔ̈ɔ̈r, wek aacï leec ëbɛ̈n. James Akeny Yen Alier, tɔ̈ kenë wɔɔk ënë, former Minister of Finance, Jonglei State, bɛ̈ny lë bï wo muɔ̈th këlä. Honorable Alier Samuel Ateny, a Member of Parliament, National Parliament. Honorable Agöŋ Ajak, a Member of Parliament, State Legislative Assembly, ë lë bï rɔt jat nhial. Jonglei State Government. General Ateny Mayen, tɔ̈ kenë wɔɔk ënë, General ë lë bï baai muɔ̈th. General Gar Yuaŋ, rɛ̈ɛ̈r kenë wɔɔk ënë ya. General Alira Apollo, tɔ̈ kenë wɔɔk ënë. General Paul Mayen Deng, tɔ̈ kenë wɔɔk ya. General Ayuen Awuur Tɔŋ, tɔ̈ tɛ̈n yadë. General Biöör Yuaŋ Biöör, rɛ̈ɛ̈r kenë wɔɔk ya. Ai kɔc Jäŋ cï bɛ̈n paan Aŋakuei, ku ye Baidit Payam, ku ye Bor County, ku ye Jonglei State, ka tök ca ke nyuɔ̈th week. Kan ŋoot ka kë lɔ tueŋ wek kaar bä ke nyuɔ̈th bänykuɔn ke community, bɛ̈ny Philip, sorry, Lisa yic rou, wɛ̈c atɔ̈ kënë ɛn päl ɛn. Na lar tueŋ ke Professor Kuai Malak, tɔ̈ kenë wɔɔk ënë, sorry, Professor. Sorry, Lisa yic rou. Wɛ̈c ë këdiɛ̈. Honorable, kɔc juëc akën bɛ̈n, Honorable Abraham Biar Deng Biar, rɛ̈ɛ̈r kenë wɔɔk ënë, ku Lisa yic rou bɛ̈ny. So na ca cal ciëën ënë ka. Honorable Biar, ënë ka bï jam da thiëëk alä, a member of Parliament, National Parliament. Ca leec bɛ̈ny. Bänykuɔ tɔ̈ tënë, Philip, pan yen thiak nyan ënë ye köölë. Juba. Bɛ̈ny David Pancol Alier, ë bɛ̈ny wut Aŋakuei, paan Bor Town. Bɛ̈ny Woi Adiɔr Nɔm Rɔm, yen ke Sultan da baai tëtui. Sultan Ateny ya, Ateny Mayen rɛ̈ɛ̈r ke wɔɔk ënë. Ateny Ayuen, sorry. Akɔl ë dït ya wät. Na nɛŋ de thiin jal thok arɔɔr yɛrka. Na program da yic ke kɔɔr bï jam aa juëc ku ka liic. Ake juëc arëët, ku kɔc juëc acuk ke tɛm kɔ̈th wɛ̈t zaman. Wɔ cï lëu buk recognize ade ku buk nïïm määr kamaan kuɔ, we wut Aŋakuei, we paan Bor, we paan Jonglei State, wɔ rɛ̈ɛ̈r wan kamaan kuɔ tënë General Piɛŋ Deŋ Kuɔl, ŋäk rɛ̈ɛ̈r tueŋ ëtɛ̈ɛ̈n bɛ̈ny lëu bä wut Aŋakuei muɔ̈ɔ̈th. Wa. Ee raan wɔ bï juëër kë cï wɔ jɔ nyuuc ëtënë ye köölë. Raan bï bɛ̈n tueŋ, Ayuen Magɔr yen. An cï piɔ̈u miɛt arëët. Piɔ̈u miɛt arëët. Arëët, arëët. Bär piɔ̈u miɛt. Në köölë, kööl cït köölë, bï wɔ mat, wan wun Ŋɔɔk, jël a Bor ëbɛ̈n. Eeŋö ka cï leec, ku ka cï dhuɔ̈k lɛɛc, ku ka dhiac kën nhiɛɛr, ku ka kɔɔr nyïïr kɔ̈k. Kë ba lueel kë, we wun, Yamɔ̈u, an mit piɔ̈u arëët, an thiëŋ cuk looi ë kaamda, ee thiëŋ dheeŋ, cïn yic kërac, ku acïn yic kë man. Yen ee kë ba kan lueel tueŋ, col Aliɛɛr, alï leŋ yɛn, yɛn jɔk, Na Aŋakuei, raan ë cɔl Ɣɔl, na ye dhil lɛ̈k, ka cɔl Bɛ̈r Jɔŋ Ŋɔɔk. Në tɔŋ wɔɔk, ke wɔ ye kɔc ke Jɔŋ Yɛn, ke ye Jɔŋ Thiic. An, yɛn jäl jɔk ke naŋ diäär juëc. Ka li dut ë ka ŋäär, ku bï ye cök. Ku kë yen a li dut ye ŋɔ̈ɔ̈r acie cä li dut kan dhïïth, ë kaamden, kaam ya li yï dut kën Aliɛɛr, ku na ye dhïth ka ke cɔl Aliɛɛr en ka dït. Ke mɛn dïït kɔ̈k ke Jɔŋ Yɛn. Ku na ye order, ka li dut ka dït yen. Can wun a le dut ka dït. Ku na ye cï ŋɛk kan dït, en ke mɛn dït tɔŋ wɔɔk. Na loi ku thiŋde, ka lëu bï Nhialic thiëëi, bï naŋ kɔ̈kkë. Në cie kɔ̈kkë, cï wɔ ke ca, cïn ca döŋ ciëën, yen ke kɔn bɛ̈n bei. Ayuku nhiaar bï Nhialic bï cuɔu, bï laar ë nyinde cï ya, bï naŋ kɔ̈kkë, ee kë tueŋ. Këde rou, we wun ŋɔɔk, ku nɛŋ ka cï döŋ wei, ka naŋ käŋ yï, anaŋ kë yï Buɔɔr yï kë lueel, ayï kë lueel Anyakutoc. Nyakutoc yeŋö? Thoŋ Bor. En a cak thiik thök, ku lɔ bɛ̈n yïn kaman, yïn bï ku yïn ë këdä. Ke en e lueel Anyakutoc, man ë a lueel yïn Kuɔl Arou, yïn cä buɔ̈th, en a lɔ bɛ̈n miäk, ka bï bï ya yök ke ye këdun wäär. Ku na cï thiik thök, ke yïn dhia cïn miaac. Acie miööc në thiikë, yen ee ye miööc yï wɔ kɔc, wɔ bï röt aa cath. Këde diäk, aluɛl ë, we wut Kuɔl Arou, anɛŋ ka thiik ke kïn yï wäär, në kaamic anɛŋ ka cï röt ŋɛi wuööc, ka pɛ̈l ke röt. Ka pɛ̈l ke röt. Ɛn kë kën yïk piɔ̈n wei, ku kë kën yïk piɔ̈n yic, ke ka ka nyiɛɛikë. Ku bï thïn amɔ, kën col alil leek, bï lɔ tueŋ, bï piɛth. Ka kë thiik ka ka nhiac cï Kuɔl ke juëër, ɣööc cï lɔ, au ke 70 ku bɛ̈r, ku miöör ke 6, ke ka ɣööc cï lɔ. Alɔ cin tuöm ke 84, ke ka ɣööc cï lɔ tɔŋ keek. An cï bï jam arëët, aa ka thii tɔ̈ në ciɛɛŋda yic aya, ca raan cï ruääi ke yic, ayï lëk ka kup aya, ënɔn ka yuk ke theek Bor, ka kë ka ya ke theek, alë bä ke lɛ̈k wek aya. Na ye paan Bor, ku ye riöŋ kë looi, ke wun ë wä alok thok. Na ye paan Bor, ku ye thiëk ka looi, ke biɔl wut ke kë cä bɛ̈i. Ka gam löŋ atɔ̈ tɔŋ Bor ya, yen këde bɛ̈i. Aye paan Bor, ku wälë ayï lɔ thok. Aye paan Bor, kë man ë wä ayï lɔ thok. So, acä ke lëu ba ke muɔny yïn, anaŋ kë cï rɔt looi kë lɔn, ku ka cï lëu bï rɔt looi thiŋ rɛc. Naŋ thiŋ cï dääk, go lueel, "Ai, mony acï lɔ thok ŋɔ̈ɔ̈n," go lueel, "Kaam rɔt ɣɔn ë kɔ̈k ke wä cie wä thok kë lɔ." Go të jäl cï gam ke yiic, ku gɛm të jäl ke yiic, wä cie wä thok ke ya, akuɔ yï cɔl ŋöt, thoŋ ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Kë ca ruɛth, kë ca lueel nhial, atɔ̈ tɔŋ wook, ayuk cɔl, woŋ Aciɛm ca. Weŋ aciɛm cä, ayuku cɔl aciɛm cä, në cie ë weŋë, ayuku gam, ayuku looi. Ai, këde diäk, këde ŋuan, miɔɔr röt thii, në wäär yic ke col, ë tɔ̈ ë gam. Ka ka lë ba ke lɛ̈k week. Wɔ cï ruääi, kuɛn mit piɔ̈u arëët, ku ruääi wɔ në General Tiɛŋ Deŋ Majuk, wɔ ye mïthke. Ku wɔ yï Jiëc Amër, a raan töŋ Jiëc Amër, ku ka ya lueel a Tiɛŋ yen ke wäär. Na në wëi kuɔn tɔ̈ manë, ka wëi ke Tiɛŋ Deŋ ë Majuk. Wɔ ke leer ë harka, ë leer wär wɔ, wɔ kuc kën, wɔ kuɔ̈r arëët, ku wɔ yï mïth, raan acï ɣa lëu, raan acï thäl lëu, ku wɔ cï bï lɔ thät. Tiɛŋ ë wɔ bï ya neem aköl ku wɛ̈ɛ̈r, ku man raan aliu, ku wun ë raan aliu. Ku ka ya tïŋ ëmënë, ku kɔc cï dït akan ë raan ke run ke 15, 16, aye pïïr, ku luel amɛnhdiɛ̈ acï lɔ të kuc. So, ayï wɔ piɛŋ, ayuku leec, kan anɛŋ kɛr cï nɛŋ ruɔ̈ndan cï bɛ̈n ë tɔŋ en, ku wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Bɛ̈ny piɛŋ yïn ca loor arëët, buk ruääi. Yen wek kaman, na nɛŋ mɛnh töŋde, daŋ akuc, ë ka nhiaar bï dhiac kë tik paan Kuɔl Arop. Kënë yen ka bï jäl a thök wɛ̈tdiɛ̈, ku wek ca leec acan akɔ̈l ë cuɔl. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ku wun ku wäär ku jɔŋdït ajïth. Yen cu leec wël piɛth cï ke lueel maŋ ke cïn en apɛi. Yen ke tëde bï a jam wël cï bï a liic tɛ̈n aköldä cï cuɔl. Honorable, kɔɔr bï jäl, Honorable Alier Ateny, raŋ de tit ëkɔ̈u, ku ka cï jam de nyinde naŋ raan de cï gäm en. So, Honorable, lë bä ke lony, të lëu wek rɔt të naŋ week, can bï kënë bï la tïŋ maŋ ke we cïn en apɛi. Aköl ke cuɔl, fananin ku ajuëc ënë, nyan Akuak atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, mɛnh lɔɔr diëër apɛi, Pam Paul atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, Ayub Luth arëët, ke caŋ Alier Jɔl atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ale tɔɔr jal rëër riɛɛr apɛi, ke caŋ Gäräŋ Ateny ca be lueel, fanan yï paan Africa, ku ye paan, the whole world, and I just crossing to other continents. Ke yen ke kënë. Yen ke caŋ de ya de wɔ naŋ tiŋ tuŋ tɔ̈ ke fanan, cɔl Yɔm Tɔɔr. Anɛŋ raan töŋ cï bɛ̈n ala, në wek fananin ke yen ka. Program ë nhial acï nɔm maar, engineer Malin Jɔk, Malin Jɔk Deŋ ë ke recognize, ku ka rɛ̈ɛ̈r kenë wɔɔk ënë, ku muhandis ka. Yen ke caŋ Professor Kuai, Professor Kuai Malak, recognize ënë. Ke raan bï bɛ̈n ëmënë, ë bɛ̈nyda. Sultan, wɔ ya diɛɛr nɔm rɔm, wɔ ya diɛɛr nɔm rɔm le kɔ̈u bɛ̈n tueŋ. Sultan, tafadhal ma. Rin ciɛɛk aa ka nhiac ke lueel, an cɔl wɔ ya diɛɛr nɔm rɔm, an cɔl wɔ ya diɛɛr nɔm rɔm le. Ke ba lueel, paan, yen ë cïn amɔ̈u thiëëk thïn. Anɔŋ rin ke diäk. Anɔŋ rin ke diäk. Rin ke diäk. Wɔ ke cɔl kɔc kon kut. Ai rin ke kuada. Wɔ ke cɔl ɣal. Ai rin kuaya na lɔ yɔl ke rin duɔ̈r pɛ wei. Wɔ ye ke cɔl Bor ke jɔŋ ŋɔ̈ŋ. Ka ka nickname anaŋ bɛ̈n bï ke, lakin acuk ma rin kuɔ ye ya, alui. Kë ban jam kë. An mit piɔ̈u rëët në ye thiŋ. Thiëëk ë looi wäär, an tɔ̈ Bor, an tɔ̈ paan Aŋakuei, paan ë Belek, në ka taan thïn. Ku ka cï rɔt looi wäär Aŋakuei, pen wäär cï lɔ. Kek aa kën Aŋakuei cɔl ayal yal en, ë dï ca tïŋ ŋaadë ke ɣööny, ë dï cï wɔ duɛɛr daak, alɔ ke dï wut duɛɛr wɛɛr. Ke kɔc aa röt päl piny amääth, can riɛŋ wäär yen cï kɔc nyaai, kɔc juëc arëët. O, ayïn ya, na ye kööl ku buku, ke wɔ bä mɔ̈u, abuk bï mar nyin ë ke kɔ̈k yiic ke cuut tök. Aman riɛl wepiɔ̈ɔ̈th wɔ Aŋakuɛi nɔm diäär, ku jɔl aa wek wedhie ku youth, lëu ku amɔ̈u piɔ̈u ëbɛ̈n. Në man thiɔ̈u, ke jɔrɔl piɛŋ Deŋ Majök, ku wun ë tiŋdiɛ̈, man yen ye Kuɔl Deŋ Kuɔl, paan acuk ŋaŋ arëët, ku acï Nhialic looi man awɔc cï bɛ̈n thïn. Acan yïn na jäl, ke naŋ dïndɛn ë kɛ̈r awën ë bɛ̈ny athiam nyan ë bɛ̈ny ya, ku acïn këdiɛ̈n pel aterek, ee yen kë cï rɔt looi ëköölë. Man cï wɔ ye thiaak amɔ̈u, ayuku nyic acïn bï bɛ lɛ̈k en paandɛn. Kɔ̈th ë bɔ̈ paan kɔc nyic käŋ, ake lɛ̈k ka cï ke lɛ̈k en, ka ben ke baai bï cieŋ. Man, mabruk panan de Dinka Nyaai, dïn ŋiɛc atääu lueel ke cï adhil mïth, ee tuöm gɛ̈r thiŋ amɔ̈u manë. So, an bï piɔ̈ɔ̈r yen ë dïn. Aya dɛ̈t na wɔɔk, wɔ në ŋɔɔk, wɔ ŋɛ̈ŋ röt arëët. Raan ye tɔ̈ tuŋ thok cï man wën cïn ye lueel, acie ya raan kɔc yic, ee ya raan riɛl ku piɔ̈n aye kɔɔr can bä la mat, bï naŋ kë bä looi yen. Aman ë piɔ̈n acuk ɣɔɔc, ka bɛ̈ny acuk ɣɔɔc ka löŋ, acuk ë mar paan ë kɔn kut kedhie, aya ke kuɔ, wɔ bï dhiac wɔ dïït kɔ̈k. Kɛn cï bï jam arëët, kɛn wäär kɛn liu thiikic. An mit piɔ̈u rëër raan ye Sultan cït mandiɛn ɣɔɔr, na tɛ paan ŋɔɔk ke tɛ tënë. Ke lɛ̈k yen luɛl ke yïn cï Sultan yen miɔɔr. Tɛ yen miɔɔr. Ku jäl tïŋ na cïn të ben miɔɔr woŋ lɔ ŋɔɔk, ke ka bï kɔ̈r kam thiin ku ben miɔɔr de jäl aɣɔc tëtï. Ë lɔŋ diɛ̈ kënë. Të nɔŋ ɛn an mit piɔ̈u rëër paan cɔl ŋɔɔk atök. Acan ŋɔɔk ke këdiɛ̈, an cɔl woi Adiɔ̈r nɔm rɔ̈m, ku nɔm rɔ̈m ë muɔny ŋɔɔk. An wën Adiɔ̈r nɔm rɔ̈m leek, nɔm rɔ̈m leek, ë muɔny ŋɔɔk, ë lɔ ke le thiɔ̈k paan ë cɔl Adɔŋ. Ë teek, ka ca piŋ la adë ke wun thɔ̈u awan ayɔm acïn teek thïn, ke lɔ ke tem lɔŋ tï, paan Deŋ Kuɔl, ë mony dïït ë thaap amääth. Ɣɛn cï ke tëëk, ka cï ke looi nɔm Muɔnyjäŋ atɔ̈. So ɛn muɔny ŋɔɔk aman ɛn, na lëu bï rɔt lëu ɛn bï rɔt mar ŋɔɔk cï kuatdiɛ̈. Ë kë ciëën yen. So ɛn bï kɔc në jam acie këdiɛ̈ tök. Ku ɛn mit piɔ̈u rëër na ye bɛ col jam të wën ke ka lɔ tueŋ acan, ku thiik paan Deŋ Majuk acie kë koor, ee këdï na cak ru jam yïn cïn, ku yï ku wël acï thök yïnɔm. Rin ke Bɛ̈nydït. Lɔ ku tueŋ, ka kaar bä kaŋ lueel, fanan Daniel Diŋ Anyaai, wut Aŋakuei, ku ye paan Bor, ku ye paan Jonglei cï piɔ̈u miɛt arëët, cï lɔ thok dau. Manë dan duka. Yïn ya piŋ wäär yïn ket cï nin, manë dan alë jäl la dhuk paan Bor, can cï bï ya nin mara wai. Ai, Honorable Agöŋ Ajak, man Yär, cï piɔ̈u miɛt arëët, cï fanan cï yen 200,000. Right. Generosity from a woman, you clap very, very well. Our young member of parliament, thank you so much, man Yär. Alar tueŋ, ke raan bä cɔɔl, Professor Kuai Malöŋ Kuai, yen ka bɛ̈n tueŋ, wël ke professors, la ka ke summarize, manë ya luel abï cï arëët, ca lor arëët bɛ̈ny professor. أختص به نستعين. آمين. أنا أتحدث هنا نيابة عن شقيقي القسيس جون الرجال. كنا في أمريكا مع جون. كنت في ولاية كونيتيكت، مدينة اسمها نيو هيفن. وجون كان في ولاية اسمها نيو هامشير، مدينة اسمها مانشستر. ومسافة بين مانشستر ونيو هيفن تقريبا 3 ساعات. وكنا بنزور بعضنا، وهمنا كبير كان بيهمنا إنه الأولاد اللي معانا، الناس اللي مشوا معانا، الأولاد اللي مشوا معانا من خرطوم، والأولاد اللي ولدوا هناك في أمريكا، مستقبلهم هيكون كيف؟ Ke kɔc kaar. Ku bï röt nyic مع جنوبيين الآخرين. Lan atɔ̈ wɔ nhïïm alëk dïr, alëk dïr لازم يزوج بعضهم. Yen kɔc kaar. Ku ke ye كان مجهود صعب جدا لاختلاف في العادات والتقاليد. Culture بتاعنا كدينكا ما تماشي مع cultures بتاع أمريكا. أمريكا بلد متقدم، ما؟ و cultures بتاعه مبني على الحرية الشخصية. فده كان همنا الكبير، إن الأولاد يتربوا كيف، مستقبلهم يكون كيف. ده وقت شول لقى أمو. وكنا بنشوف شول، شول كان ماشي عادات بتاع جماعة ديل. وطوالي أبوه قسيس جون الير اتصل معي وقال: "أستاذ، شول acïn Nhialic cï la dhuɔɔr. Ee nyan Muɔnyjäŋ cï nhiaar, nyan Abiɛi ku ke paan ë Kuɔl Arop. Yen apiɛth, na tɔ̈ tëtï Juba, kït Marɔny, wën wään maath, cɔl Alero Dut, ku wëlɛ̈nkë, ba thiŋ looi." Yen ke bɛ̈ndiɛ̈ ë thiëkic. Na ye kaaric, wɔ ya Aŋakuɛi wedhia. Lakin Aŋakuɛi ba dïr, wɔ kɔc Gäär Akut, ku ye Jɔn Aliɛɛr kɔc Kɔn Akut. Ku na kuɛɛn yic, ke lɔ bɛ̈n number 10 generation, wala 11. Lakin rëër cï wala rëër tök America. Ku ham bitana al kabir innu awlad del mustaqbalhum yakun shunu. Yen ka can bɛ̈n kɛn wël na Col. Ku atɔ̈ thiëkic from day one. Ama hadasat wën ke lueel, atɔ̈ thïn, wën ë Diktor Kuɔl. Acuk duɔ̈r rac piɔ̈ɔ̈th path, lɔn tiiŋ ke cï dhuɔ̈m wɔ ë 300, 300 bagar. Na bɔ̈ ku gɔl, ku gɔl ku thiërdhïc. Go jal lueel kaman, ye ŋö gɔl wai? Jël ke cin thiërdiäk, 300, ku thiërdhïc jël ke thɔŋda, ku rɔm ënɔ. Kën ke cï wɔ gup riɔ̈c wɔ pɛ̈i, ku lok ku 200. Piŋ ku röt. Mana ana mabsut shadid nakun shahid ala irs bitat Col, ka wed akhui, ku buk bɛ̈n ŋɔ̈ɔ̈k paan Jarol Piɛŋ, buk biɔl bï cuer ëdënë. Na ye tiŋdan Bor, ke biɔl aye la cuer paan wun, wä. But të cuk dɔ yök, ënɔ wën aa wä cɔl Diktor Kuai Deŋ, në cï piɔ̈ɔ̈ny, ë nyan Joshua Dau acï thiaak. Ku ke thiëëk ɣɔn ë Khartoum, biɔl ë bï rɔt nɔ̈k paan Joshua Dau, akën bï nɔ̈k paan Uncle Abel Aliɛɛr. Ku na lɔ ku gɔ̈k guɔn ë Diktor Kuai Deŋ nyïïr, ka lueel lazim acam ɣɛn. Ku na rɛɛc cam, ku lueel riɔ̈ɔ̈k thiik. Ku ka liu Bor kënë. Ɣɛn cï bï acam, can bï thiik rɔt liu. Because we are learning some cultures again. What are my new differences? And these differences should be accepted. Acan buk aa Jiëŋ tök. Acïn kë dït ba lueel, ɣɛn bï piɔ̈ɔ̈th arëët. Wën ë dɔm na lip bet Col kenë Amou, bet mal, ku yal, ku saa, ku mal, inshallah. Ca ya lueel an, wël professor bï cï apɛi, maŋ ke wecin professor. Ke ka wël ka ke bɛ̈ny yïn cuk leec, kɔc kuɔn cï döŋ baŋ ke jam, kɔc ke diäk jäl bɛ bɛ̈n, ku buk looi manë, ë fanan ka ba cɔɔl, ku bal kën ɛn fanan cɔɔl, Pam Paul, ba lɔ yïn juëc kaku, ke ɛn kɔɔr ba colleague, Col manë, Col Aliɛɛr, kaar ba recognize Samuel Machar, Machar Ayuen, tɔ̈ wɔ yiic ëtɛ̈n, colleague de. Colleague Aliɛɛr, sorry. Wo cïn maŋ en arëët. Ya dɛ ya, wo nyanduɔn tɔ̈ tënë, Marial Cuti, tɔ̈ tënë ya. Aywa, rika. Wɔ tɔ̈ dhöl yiic, wɔ bɔ̈. Na nyïïr piɛth cä ke tïŋ, ciëën ë tïŋ ya ke tïŋ ke thian ke nyïn apɛi. Aɣɔ̈k ka thöth Bor, acï jɔk ke thöl. Cɔl jɔŋ Juba. Aɣɔ̈k thöl ë tïŋ wën röt thii, cä ke tïŋ ke nyïïr däu cï däu kuic. Ala ke we juëc röt ba nyïïr ba ke piath. Wël ba lɔ we thɛɛp we cök ëya. Mɔ̈k ke nɔm dhoŋuan, lë bï lɔ ke thɛɛp we cök, wut Aŋakuei, ku ye paan Bor, ku ye paan Jonglei State. Nyïïr atɔ̈ tɛ̈n, akën ke tïŋ dïïr, acïïr dïïr man amɔ̈u tï. Exactly. Acïïr dïïr man tï. Nyïïr lɔc arëët. Pam Paul yïn bï bɛ̈n tueŋ. Dagiga ku Airo man walɛ. I'm so sorry. Wek ca bɛn leec apɛi, MC. Wek ca bɛn. Yaru galam thany wär kï ca bɛn a cɔɔy a usas. Ku bɛ̈r dhïŋ Madina kɛn thɛɛr rɔt baai, ma wec cï lɔ ŋaany ciɛɛk. Raan dhïŋ ke nyan man Madina cï a wuɔt dhïŋ miɔɔm arial. Dhïŋ de kën nyal wut Aŋakuei acan wec cï lɔ kök. Ca jäth a cie ɣɔɔc aba piŋ baai ëbën. Ɛn ka cɔɔi Pam Paul wën dɛɛk ënɔm. Ku ɛn mɛnh wun dït ku panda ka mɛi lööm. Abɛ lɔ kï rou ka luel, anɔŋ kë bï gär bä lɛ̈k baai, kɔc kuac awei liu bäk piŋ apiɛth, raan kuc en ka bä guɔ piŋ, ku raan nyic en yïn ke mathɔn. Ku kë kär bä lɛ̈k baai, ë cal kuec cïn wɛ̈ɛ̈nde acï luel pei nyanda, ku acie jam kɔc kɔ̈th ciëën nyan kuec, ku acie jam alop baai. Na cɔk guur ë tule, diɛl cuɔl abï ciɛɛr jic këdï. DJ, aca diɛɛr yök yïn tääu piɛth diöör kuɛ an piɔl ayum. Ka ye röt kony ë pïïr de bɛ̈i kɛn. Pam Paul, mɛnh ë nyal dɛɛk nɔm. DA Production, producer Abusa. Nɔŋ kë piɛth bä lɛ̈k baai, kɔc kuɔc awei liu bäk piŋ apiɛth. Raan kuc en ka bä guɔ piŋ, ku raan nyic en yïn ke mathɔn. Kë kär bä lɛ̈k baai, ë cɔl de piny cïn wɛ̈ɛ̈de acï luel pei nyanda. Ku acie jam kɔc kɔ̈th ciëën nyan kuec, ku acie jam alop baai. Na jɔ kuur ë tulde, ku diɛl cuɔl abï ciɛɛr jic, ke duk nïŋ nyan dɛɛk nɔm. Cɔl de kuec cïn wɛ̈ɛ̈de acï luel pei nyanda. Ku acie jam kɔc kɔ̈th ciëën nyan kuec, ku acie jam alop baai. Na jɔ kuur ë tulde, ku diɛl cuɔl abï ciɛɛr jic, ke duk tïŋ nyan dɛɛk nɔm. Nyïïr ku Nhialic kuenda ka cïn tëda. Ayök nyan nyi jam ë gɔ̈k yen ë nyanda. Ku bï yen adhɛŋ ë piɔ̈u ke cɔl ë kuei. Nyïïr kuany ë wum apɛi, ku Nhialic kuenda ka cïn tëda. Ayök nyan nyi jam ë gɔ̈k yen ë nyanda. Ku yök yïn adhɛŋ ë piɔ̈u ke cɔl ë kuei. Nyanda ka ye cɔi dïŋ ë kor ku mïth ku nyandɛ̈k nɔm. Nyanda kuei ka ye cɔi dïŋ ë kor ku mïth ku nyandɛ̈k nɔm. Nyanda ka ye cɔi dïŋ ë kor ku mïth ku nyandɛ̈k nɔm. Nyanda kuei ka ye cɔi dïŋ ë kor ku mïth ku nyandɛ̈k nɔm. Amer dhom nyɔk, nyan wun nyaŋ deŋ, ku jɔ thiaŋ lis ka kuɔk, ë tiŋ ake nyan jak, nyan ke yïn cï nyel acïn, ku kɔk nyaŋ awec cuk lɛɛc. Aman nɛŋ madit, të nɔŋ kɔk kɔn ku, ku jɔ thiak wïth aɣeec Bor, man ke yïn cï nyel acïn, ayï nɛn wɔk lɛɛc. Acɔm de kuɔl aku, nyanda wut akuaŋ ë Mayen, jɔ thiak kuay ajak, të nɔŋ kɔk kut, yen tiŋ alir kut, mama dië yïn cï nyɛc cieŋ, akuɛ awec yïn leec. Acɔl ë gär nyɔk, nyanda leŋ ajak, ku jɔ thiak bï pan aliu, mɛn ke yïn bï nyel acieŋ, ayïn ben wɔk leec agu nyïïr kɔ̈k cï kek diaak kuaken ke kueen. Nhialic kuei aɣet piɔ̈u ëbɛ̈n, nyïïr kuany ë kum apɛi, ku Nhialic kuenda ka cïn tëda. Ayök nyan nyi jam ë gɔ̈k yen ë nyanda, ku lueel yen adhɛŋ ë piɔ̈u ke cɔl de kuei. Nyïïr kuany ë kum apɛi, ku Nhialic kuenda ka cïn tëda. Ayök nyan nyi jam ë gɔ̈k yen ë nyanda, ku yök yïn adhɛŋ ë piɔ̈u ke cɔl de kuei. Nyanda ka ye cɔi dïl ë kor ku mïth ku nyandɛ̈k nɔm. Nyanda kuei ka ye cɔi dïl ë kor ku mïth ku nyandɛ̈k nɔm. Nyanda ka ye cɔi dïl ë kor ku mïth ku nyandɛ̈k nɔm. Nyanda kuei ka ye cɔi dïl ë kor ku mïth ku nyandɛ̈k nɔm. Raan cak dïn ka ye gɔ̈ɔ̈r acie looi cun ënɔ. Kalam ka ye gɔ̈ɔ̈r acie looi cun ënɔ. Kalam ka ye gɔ̈ɔ̈r acie looi cun ënɔ. Awuok abä le juöör ku tääu ke mïth kuɔn ë dhukul yic. wun ë thukul yic. Kalam ka ye gɔ̈ɔ̈r acie looi cï wun ë nɔɔr. Kalam ka ye gɔ̈ɔ̈r acie looi cï wun ë nɔɔr. Kalam ka ye gɔ̈ɔ̈r acie looi cï wun ë nɔɔr. Actually, thank you. Shukran.